warahmatullahi wabarakatuh. Ini kabelator anu ya guys, kabelator Eric King ya, apa namanya, sering keluar apa nih, sering keluar minyak anu bensinnya dari sini. Yang harus dicek ya, menurut saya itu ini tidak boleh goyang. Ini goyangnya sedikit saja seperti ini. Adapun apa penyetelannya ini sejajar sama ini guys, ini sejajar, aku lihat sejajar. Ini jangan sampai ketinggian ya guys, jangan sampai ketinggian seperti ini, jangan sampai terlalu dalam. Adapun penyetelannya dari ujung sini ya guys, dari ujung sini tinggal dimasukkan dari apa namanya, obeng main kecil seperti ini, tinggal di gitu aja penyetelannya. Seret. Nanti kita coba isi dalamannya guys. Isi dalamannya jangan terlalu banyak ataupun sedikit, nanti kita coba isi. Terlalu sedikit isinya. Menurut saya setengah dari tabungnya guys, di sini setengah. Ini kita tambah lagi, kita setel sini. Kalau menyetel kita tinggal tekan saja gitu. 100. Kita isi. Kalau kepenuhan kita tekan saja bagian segini dalam, sedikit saja seperti
lihat segini guys. Menurut saya ini sudah cukup, dia udah tengah-tengah ini. Kalau dimiringkan seperti ini, dia ujung dalamannya sini sama ini sudah cukup. Ya, ini sudah cukup. Ya, nanti kita pasang, nanti kita coba, kita masukkan lagi.